Hmoov rau cov yug nyob rau qaib xyoo txoj koob txoj hmoov los rau xyoo 2025 no, tshwj xeeb yog tus yug nyob rau qaib xyoo 1969 thiab qaib xyoo 1981 nrog rau qaib 2005, yuav tau ceev faj plaub ntug nyob rau xyoo 2025 no. Pheeb raws li keeb kwm txuj ci kev saib koob hmoov uas ntuj rhawv muaj tseg teb tsis muaj cia, thiab pheeb raws li txuj ci looj mem ces yuav pom tau tias xyoo 2025 no, peb lub xyoo yug uas yog qaib xyoo no muaj feem xyuam cuam tshuam plaub ntug kev cai lij choj nyob rau hauv txoj koob txoj hmoov. Muab zuaj tau los tias peb lub xyoo yug no ces yuav tau ceev faj heev nyob rau xyoo 2025 no rau phab plaub ntug. Yog li ntawd thov caw nej sawv daws niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los nrog peb mloog ib nqe zuj zus nyob rau yav nram qab no uas kuv niam Nkauj Kab Yeeb tus Cawm Seej yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog. Xws li los rau xyoo 2025 no, yam yuav tau ceev faj heev no ces yuav tau ceev faj cov yeeb ncuab uas ib txwm nrhiav hau kev ua phem rau yus los tas li. Yav tag los lawv nrhiav tsis tau hau kev ua phem rau yus thiab liam txim tsis tau rau yus. Los rau xyoo 2025 no lawv yuav nrhiav hau kev cuab ntxiab rau yus kom yus mus mag ntxiab thiab mag txim txhaum. Dua li no los, los rau xyoo 2025 no qhov yuav tau ceev faj thiab ces yuav tau ceev faj cov neeg uas khib xeeb yus. Nyob rau xyoo 2025 no yuav muaj qee tus neeg khib xeeb yus, ntshai tsam yus zoo tshaj lawv, ntshai tsam yus ho zoo dua lawv. Lawv yuav muab yus tshoob hawb rau tsoom hlob, rau tsoom tub ceev xwm kom yus raug teeb meem thiab raug txim. Dua li los, los rau xyoo 2025 no, tsis hais yus cov neeg hauv vaj hauv tsev los yog yus tsev neeg, nrog rau yus cov phooj ywg uas yuav ceev faj tsam lawv ho muab yus yaum nrog lawv mus ua qee yam hauj lwm uas nws txhaum kev txhaum cai txog thaum kawg no ces lawv yuav muab txhua yam uas yus mus ua thiab lawv ua ntawd pov rov qab los rau yus ris, ua rau kom yus raug teeb meem los yog raug plaub ntug, raug txim raug thuv nyob rau xyoo no. Dua li no, xyoo 2025 no tus chiv plaub ntug los kav lawm ces yuav tau ceev ceev faj, tsis hais sab saum kev ua lag luam txhaum kev txhaum cai nrog rau li qhov peb muab tham ua ntu zus no. Yam uas tsis zoo ua nyob rau xyoo 2025 no, no ces yus kuj tsis zoo mus raus tes thiab tsis zoo mus ua lawm, xws li hais tias los rau xyoo 2025 no tsis zoo ua lag luam txhaum kev cai xws li ua lag luam tshuaj, lag luam yaj yeeb, riam phom, mos txwv, yam uas tsis raug cai los yog hais tias yam uas nom tswv lawv tsis pom zoo. Tsis zoo ua lag luam qab rooj xws li ua lag luam yaj yeeb los yog tias lag luam uas nom tswv lawv tsis tso cai. Tsis tag li ntawd, txawm yog yus ua lag luam raug kev cai los kom yus nco ntsoov tias xyoo no tsis zoo nyiag ua, thiab tsis zoo hais tias yus cia li nyiag ua yam tsis them se, kom nco ntsoov tias yus ua yam lag luam raug kev raug cai los nco ntsoov them se thiaj yuav tsis muaj teeb meem thiab thiaj yuav tsis muaj lub txim los cuam tshuam rau yus nyob rau xyoo no. Dua li no, los rau xyoo 2025 no tsis zoo cog txhia laj txhia xwm cuam tshuam rau nom tswv txoj cai los yog txhaum cai, xws li tsis zoo cog paj qaum ntuj, tsis zoo cog yaj yeeb, tsis zoo cog tej yam uas nom tswv tsis pom zoo nyob rau xyoo 2025 no. Hais txog ntawm peb tug lub xyoo yug uas yog qaib xyoo no, vim xyoo no muaj tus chiv plaub ntug loj loj los kav rau yus txoj koob hmoov lawm. Tsis zoo los rau xyoo no no ces tsis zoo yuav tsheb uas tsis muaj ntaub ntawv nyob rau xyoo no thiab. Yog yus mus yuav tsheb, xws li yuav tsheb loj tsheb me, yuav yam dab tsi los kom nco ntsoov tias yuav cov kom muaj ntaub ntawv txhij txhij txhua txhua thiaj yuav tsis tsim teeb meem rau yus. Dua li no los kev txais nyiaj qab rooj, xws li muaj qee tus neeg yuav ntiav yus kom yus pab hauj lwm. Yog tias yus khiav hauj lwm qab rooj no ces tom qab yuav muaj teeb meem thiab ua plaub ntug rov qab rau yus. Ces kom nco ntsoov tias xyoo no yus tsis zoo txais nyiaj uas lwm tus ntiav yus ua hauj lwm qab rooj lawm. Dua li los, los rau xyoo 2025 no, cov ua hauj lwm nom tswv ceev faj tsis zoo txais tib neeg li dej siab ntau rau xyoo 2025 no. Vim tias tsam lawv ho muab yus hais dhau los ua plaub ua ntug los yog hais tias yus txais tib neeg dej siab txog thaum kawg lawv ua txoj hauj lwm tsis tau raws siab xav ces lawv ho yuav hais tuaj txog yus ces tshwj xeeb yog cov ua nom ua tswv tsis zoo mus txais lawv leej twg li dej siab nyob rau xyoo no lawm. Los rau qaib xyoo uas peb lub xyoo yug no los rau xyoo 2025 no tsis zoo txais nyiaj los ua lag luam, vim tsam yus ho them tsis tau raws li lub sij hawm. Los yog hais tias los rau lub xyoo no ces yus yuav dhau txais nyiaj los ua hauj lwm los yog ua lag ua luam ces thaum kawg tsis tau raws siab xav ces yuav dhau ua plaub ua ntug rau yus tuaj. Dua li no kuj yuav tau ceev ceev faj thiab los rau xyoo 2025 no tsis zoo koom tes nrog neeg ua lag luam pheej hmoo. Xws li qee yam lag luam uas yus tsis paub tseem tseeb tias yam ntawd lawv ua txog dab tsi thiab yam ntawd ne ua lawm puas tau noj, tsam yus ua ho tsis tau raws li qhov hais los yog qhov tham, ces txog thaum kawg nws ho yuav muaj kev kauj nyem hais txog kev cai nom tswv los yog hais tias kev txhaum kev txhaum cai. Xws li muab piv xam yooj yooj yim tias qee txoj lag luam los yog qee lub tuam txhab uas yus paub tsis zoo thiab yus paub tsis meej, ces yus yuav tau saib kom meej meej tso, tsam yus ho nrog lawv mus koom rau tej qho lag luam uas yus tsis paub tseeb meej, ces txog thaum kawg txhua yam poob tag ces yus ho yuav rais ua plaub ua ntug rov qab tuaj rau yus thiab lawv ho yuav nrhiav teeb meem rau yus, ces txog thaum kawg yus tau ris teeb meem los yog tias yus tau ris txoj kev txhaum. Tsis tas li los, los rau xyoo no yus yuav tau ceev faj txhua yam li, tsam yus muaj kev cuam tshuam rau plaub ntug loj tuaj, vim hauv txoj koob txoj hmoo qhia tau hais tias muaj tus chiv kauj nyem rau phab plaub ntug lawm. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tej yam hauj lwm uas tsis raug kev raug cai uas peb tsis tau muab coj los tham rau hauv no los yus kuj yuav tau ceev faj ib yam nkaus. Xws li nws muaj ntau tsav ntau yam uas nws tsis raug kev raug cai, tab sis yuav muab tham ib nqe zuj zus los nws yuav muaj ntau tham, ces sawv daws ho muab coj mus ntsuas yus tus kheej. Muab hais los lawm hais tias yam peb tsis tau muab tham los saum toj no no los kev hauj lwm ntawm yus tus kheej ces yus yog tus ua txhua yam raug cai thiab tsis raug cai, thiab nws yog cai thiab tsis yog cai los yus yog tus paub thiab yus yog tus nkag siab zoo. Es kom nco ntsoov tias yus yog tus ua yus thiaj paub tau hais tias zoo los tsis zoo. Qhov peb raws li peb muab tham no no ces peb muab tham los raws tus chiv, tham los raws li txoj koob txoj hmoo, thiab muab tham los saum toj no kuj tsis yog hais tias yuav muab coj los hem thiab muab coj los uas hais kom sawv daws tau ceeb tau ntshai, tab sis kom yus paub lawm no ces yus ho tau coj mus ceev faj yus tus kheej. Ces txawm muaj dab tsi los yus thiaj li hla dhau, thiab yus ho tau paub hais tias yam ntawd yuav tshwm sim, ces txawm yuav muaj plaub muaj ntug los kom yus paub ces yus daws ua ntej kuj haj yam zoo. Yog li no yuav muaj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav muaj qee tus yuav nug hais tias, es niam laus, yog thaum zoo li no lawm ne peb ho xav daws cov chiv ntawm no tawm mus yuav ua li cas? Kom yus mus ntsuas yus tus kheej, yog hais tias los rau xyoo 2025 no yus ho poob mus rau tej kem uas muaj plaub muaj ntug ib qho tsis tau tas ib qho tuaj li no no ces kom nco ntsoov tias nws los raws tus chiv thiab nws los raws txoj koob txoj hmoo lawm ces yus zam li cas los yus zam zam kawg los tseem raug, yus twb ntshai ntshai los tseem tau. No ces kom nco ntsoov hais tias tim los ntawm txoj koob txoj hmoo los ntawm 12 tug tsiaj lub xyoo yug ces nws los cuam tshuam rau yus tus kheej. Ces kom yus nco ntsoov mus muab daws, tab sis kev daws no ces kom yog yus ho ntsuas seb yus ho nyiam rau kev daws li cas, xws li kev ua neeb ua yaig uas yus tseem ua kev cai qub los kuj mus thov tej tug txiv neeb txiv yaig uas nws txawj paub txog sab koob hmoov no kom nws pab muab daws ua neeb ua yaig pab rau kom yus ho poob qhov hnyav rau qhov sib tuaj. Tsis tas li los yog yus nyiam rau kev cai tshiab los kuj mus thov qee tus xib fwb uas nws paub txog sab no kom nws pab muab kho rau yus, los yog nws pab foom koob foom hmoov pab rau yus hais txog ntawm kev cai Vajtswv. Dua no yus ho nyiam raug kev cai hauj sam no los yus kuj ho mus thov tej txiv hlob hauj sam nyob tom tej tsev hauj sam kom lawv pab ua dej rau yus da, ua dej rau yus ntxuav thiab ntuas yam tsis zoo tawm mus, ces tej zaum yuav poob qhov hnyav rau qhov sib tuaj. Dhau li no los peb ho los tham txog kev ntawm txuj ci looj mem. Tus chiv no ces nws lawv los raws tus chiv looj mem los raws chiv tus lub xyoo yug. Ces yog yus ho nyiam thiab ho xav daws raug no los kom yus mus nrhiav xws li tias cov yug nyob rau qaib xyoo no ces mus nrhiav ib tug yawm sij txhawb koob hmoov kom nws muaj tus zaj thiab nws muaj lub plhoj taub nyob rau ntawd. Thiab ho yog muaj chiv looj mem thiab mas haj yam zoo, tab sis yog tsis muaj chiv looj mem no los kom nco ntsoov nrhiav cov xib fwb uas lawv paub txog cov txuj ci looj mem no, es lawv pab muab tshem tej niag chiv phem chiv tsis zoo, tshem tej niag kev nyuaj siab ntxhov siab, tshem tawm mus ces mam muab txhawb koob txhawb hmoov zoo zoo pab rau yus, thiaj yuav ua rau kom qhov hnyav poob ua qhov sib, qhov sib ces kom tag mus. Tsis tag li ntawd los yus ho nyiam raug khoom looj mem khoom txhawb koob hmoov no los cov yug nyob rau qaib xyoo no, yus kuj mus nrhiav ib nkawm tsov ya uas nws zoo zoo nkauj uas yog lawv muab pob zeb txua los yog tias lawv muab tooj nchuav los, muab coj los txhawb koob txhawb hmoov zoo zoo pab rau yus ntaus cov chiv phem chiv tsis zoo los yog tej chiv uas tsam ho muaj neeg phem neeg yeeb ncuab li ntawd no ces muaj tsov ya lawm, tsov ya kuj tuaj yeem yuav daws tau tej niag chiv phem chiv tsis zoo, neeg phem neeg tsis zoo, xav ua phem rau yus no los tsov ya kuj yog ib yam uas yuav pab tau rau kom tawm tsam tau tej chiv tsis zoo los yog tej tib neeg tsis zoo. Xws li muaj qee tus yuav xav tias yuav tuaj ntxias dag yus ua phem rau yus, tab sis muaj tsov ya lawm ces lawv kuj yuav ua tsis tau li cas rau yus, vim hais tias tsov ya nws yuav pab tawm tsam cov chiv tsis zoo ntawd. Dua li no los yuav ua rau kom yus txoj kev lag luam no khiav tau mus los thiab khiav tau zoo, thiab muaj tsov ya zov tsev lawm ces tsis pub kom muaj mob muaj nkeeg, muaj tej yam qhov muag ntsia tsis pom xws li dab tsov poj ntxoog kuj los tsis tau rau hauv vaj hauv tsev thiab. No ces yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom me phooj ywg sawv daws, kuv niam Nkauj Kab Yeeb tus Cawm Seej muab tham los xaus li no rau peb tshooj YouTube ntawm no xwb. Es nej leej twg ho los hnov lawm no los kuj pab nias like, nias share, nias subscribe rau, tsom rau kom txhua lub caij nyoog thaum peb los tso kev saib koob saib hmoov los rau nej sawv daws tau mloog es nej thiaj li, koj thiaj yog ib tug uas YouTube lawv xub xa tuaj rau koj tau pom thiab tau hnov, es peb thiaj tau sib cog muab mloog laug lub caij lub nyoog mus ua si mus ua ke. Yog li ntawd peb sib ntsib li no xwb, peb mam rov sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video yav tom ntej no. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus uas tuaj rau saum huab saum cua no yuav tau txais txoj kev uas noj qab nyob zoo.